Ia cholna Isolko mitela. Krimachiking Youth Ministry-ni nambegipa salamko sakantina on·chenga, salam. Krimachiking Youth Ministry ia somoio A·chik nokpanteo maikai skangni chasongo skie ra·achim, uarangoni aditarangko chinga dakmesokna gita taria. Da·o joljol an·ching uko niangskana. Skanggipa watachengani skianiko an·ching niangna. Ian dakgipa namgipa dakbewalrang skangni chasongo donga. Ia Jubileo gisik ra·na chinga iako nipilatna gita chinga dakmesokanio chinga iako ra·baa. Ua, a·dingchitkuna. Pante bi·sarangba da·alde dongjama? Anggrirang, angjongrang, batsa maidake dongtokenga na·songa? Ibar buda. Na·song digi rumik braga ridi changjano haba, ua a·dingchitnaba. Da·o anga dongmittewil skie ra·rikimbo da·ning. Dal·e dal·e donga da·ning na·songa. Dal·a dal·a rin. Gri angjong dal·a dal·a dongeba wa·ding dingsako chitna man·jaode mai ong·gen ia. Chitna changbrang jokma wa·dingkode. Na changchok? Ani man·brang jok. Na·songa? Man·janoa. Kerang watna dingtang. Wa·ding bera kana dingtang, kokcheng watna dingtang chitako nikjani. Ue, gimikna apsan side to chita ramani ha. Ong·ja, ian dike chita, na·song nirikrimbo angni chitako bera kanade raktak raktakba cholia, kokcheng watnaba dikin choliaria. Dakoba kerang watnade otti nokme nokme dike chitna nangani. Nirikrimbo ia. Iko chokme nokme chitbo. Ini ja·mano wata chenganikode anga na·songna mesokatno, kokchengrangkode na·songna watengbina mesokatna nanggenma nangjawa? Nanggen. Nanggen. Ma watetna da·o wa·ding chitrangnani. Ia kokchengba angni watareranba. Nisan gamode angni watakon jakkaltoka. Mama, iarangba nang·ni watgipan ma? Angni watararanba. Gimikan. Nisan gamde bon·ahaba. Rama jolgimik rikbongno na·song. Angni watararan. Hai nirimbo hai. Badike watna nanga anga na·songna mesokna hai. Ikode dike doki watbo. Kokchengkode. Ha, dake nirimda. Angare watubasa bachako ja·sitna na·songa. Anga wate nichengna mama. Am. Ian dike peng·giparangkode man·ama na·songa? Man·kujonga mama. Ai. Iako mai minga? Idi nasu dakaide. Ui, ia dongjadi olna chole janoba. Ko mai dakin watjo. Ia do sining ong·jokba ia. Mama, ia ong·a ong·jama angni watara? Ong·aba ia, dikin wataba. Ha changtok nokma iko wate nirimini ia, gita asol masol changnokma dode anga skijokmang. Ra skirimboda. Kok watnade bisilrarako jakkalaiama, mama? Oe, bisilrarako jakkala, oe. Indikinma, mama? Oe, indikinba. Ra changai nokonde ikodimo? Changai nok. Da·ode damako skina jok, dokako. Ra·ba. Da·o damako mai dake dokachim, uko nagok skianggen. Damako pangnan ia chongipa dongabamo? Chongipako jakracha ra·bo, dal·gipako jakasicha ra·bone iko tisa sitetna nangdonga. Iko amai dakao dokare? Ikode wangalo misao dokata. Iko rikkang aba dake rikkang dokia. Rikkangade dike. Ian rikanga, ian grawa, ia. Dike dokgipako na·song wangalo nikongnoa, ikri jinma on·grawa. Ia, dike. Dike. Gedeng dadi kemata, nong jateng mata. Dike dokana. A·gao me·gaptoakora maidake dokahai mama? A·gao me·gaptogipakode bangsiha agana? Bangsisika. Ikoba skina nangoma. Damako dokchengeni namin, ma nanggenajok. Lo bangsiko sketare dari. Mama, nomil ja·teng rimita ingipako changsa dokatani? Dike a. Nomil ja·teng, ding, ding, nomil ja·teng, ding, ding, nomil ja·teng rimita. Ani gam·a ganonga bia. Gam·a rebamo? Da·ode. Agre. Ra·toke niateni mamani dokako skie niateni. Mama anga skie ninane. Skie da. Yo. Karek. Ong·ama? Karek ong·jok. Changjok. Iade ong·aignok na·songni doka dam·arang. Anga dongjoba cholaignok, da·ba bangsi sikna. Bangsikode changaigen an·ching, akol puari. Dakgrikakoha, na·ong changa sapuba nangno dakgrikna. Bangsikoba skie mesoa. Bangsi. Da·o bangsi sikaniko skiangskagen. Bangsi sikade indikiba sikna man·aigen. Ha. Nia. Chagabe. Mai miksongaoni sikaera mama? Ikode me·gapna a·bato sikani agan ong·ode. Jawan. Ia mama, masu charao sikanikoba. Ian skie sange. Ong·bari jokba na·songha skie nirima·riba jok. Double, double sikchajaba ikode. Dingtang dingtang dongja, matchu charani, a·batoani, me·gaptoani dongjaba. Ai, changjok na·song. Da·ode dakgrikna nangnoa. Na·song changoba, sapuba, saoba, ibari na·songko de·tongari donangjokode changjanoba. Iko warachaknadibo, milam raba, sipi raba, skitna dakgrikanikoba. Da·o mobilko maikai warachakna gita nangachim, unigimin skiangskagen. Da·o nagokni namchiktangrang uamangna misal ra·bae donanggen. Hai, dakgrikko skichengna. Kamran sipiko jaksi ge·bri sikone. Indongoma. Pangnan sipiko jaksi ge·bri chandiki stikpo. Ma·sijok. Ia mama mi dona ong·jokna. Dona gai pita, cha·na man·genba ja·mano. Hai. Na bobilko den·a rikode, dike rikbone. Neng·gende. Neng·ja maija. Jawan aku den·ode, jawan aku den·naba donga. Den·ode direct. Ian chingni kan·dikgipa dakmesokani ong·a. Skangni chasongo A·chikni dakbewalo, culture-o ian dakgipa namgipa daksiningani donge namen changgipa sapgipa ong·a. Uako chinga kan·dike nipilataha. Sakantikon mitela.